amambada taba mibu aigi mira. Imi oirabaso amamba maraktadi mahakso amambaga amatani. Nongthangi chirol chumthangi mitrang ngayhaktangini. Ason babutu hatba achawbana kotling bataybangni. Khanghaudana yarimadu tungdagi nupa mana machin menchinduna chingsinkri. Aduga langanu haibagi matagum machin bada magi kutumadu tamduna sign tawrai. Yairima kibaga pakatpaga punkiduna makhol thoktana masadu thak thakni. Yairimagi tungda tannarakliba nupa singdu chatkre haibadu khanglabada Yairimadu tungdagi masak khangdaba nupaduna tapna thadore. Aduga moina leiriba kadugi thongdu tapna ngasili. Yairima pakatpana machi phau lengdri. Adubu nupadu aphaba mi oiramgadra oiramloidra haiduna mabukningdadi asum chingnarakli. Kadu mai pikna thanbana saksu susu amata unaba nate. Yairima makhon nikna haire. Nang kanano? Nupadu Yairimana hanglibadu paukhum pide. Makutta maikhet ama pairaga maikhetu kheli. Aduga candle stand tuda yungliba candle adu tapna chukhali. Yairima nupadugi saktam adu candle gi mangal tuda phajana ure. Kakpidabagi sanglaba samkoi aduda nattana segairaba phijol. Adubu masamau adu nupa thokna wangchawbagi mami adu titai. Yairima handaksu amuk hangjili. Nang kanano haibane? Nang angawbra? Nang namafamsida tumina tongana leiramlibisai. Sorry, nahak soidana chawrba yumsida huranba changlakpa mi soidana oigane. Nupado handakti phatlawna phamlaga manakta leiriba ising bottle do gara gara thakjeli. Aduga khamlai. Ai mene nangumba khot khom mai mit suna panba mi asinatana aigi paukhum leiti ngayhak gyan taba ngayhak leiraga mo mimana daba aigi puncheni yarabra aigi paukhum se Yairima nupaduna hairiba wadu lausinba ngamdraduna sat hairei nangna ngangliba aruba wado Madugi artha ai khangde aingonda laina hayu nupadu sat khamlai ai angawbane nangsu khalakene nang sida laini haiba ai su tare nei pabunga phajana layu Yairima ngakni gengi nupaduna ngakano ai su moi bodyguard singsin haibada tahobane phare halo sigi kasidagi thokro ado mafam sida laibada section layu Moise, aphabasu phatabasu adum yawbane. Yairima, nupaduna yam khangun menguntana hairakliba wadu nupadugi phibamduga onthokna khetnakri. Chummi, ngasaidagi wari sariba nupadu atai kanasu nate, lalaibane. Yairima, lalaibagi motlaba hakchang segairaba mapisingdugi maraktuda yam phajaba thamoi ama panbagi masak amade yam singna uba phangi. Yairima matamdu yaraktre khangladuna sat hairei. Matamse ayaurene ai chalage. Wadu hairaga Yairima kongkap ani ahum kalaga chaplepi aduga tungphat onchilaktuna hangi. Chakjaraba nangba. Lalaibana ai numidang chakjade. Ai tumningle tumlage nang sonkro. Wadu hairaga lalaiba magi motlaba kambaldu supkatuna tumkri. Yairima amuktang yenglamlaga tapna tapna magi kalairiba adomda yam kina tungmangging tunalakli. Adubu mahaki madaw yabana ngasaygi magi matung inarakba nupasingdu thengnadri. Magi kayawrabada sor amatang sangna hontoi. Tawkriba thawdoksing amadi lehawriba nupa adubu asumna kana oirabano haiduna tattana khanba hawrai. Mapabungda hangadabasu nungaina tumi. Yairima wakal kaya amana mahakbu utuna ahing adu mitkakla amata oisindana phamangda onduna leiri. Hayingdi nongan baga karino acha athakara puraga ngasaygi nupa adugi manakta chattuna karigumba kharata su pijaninglei. Chakchade nungdang chakchade haiba waiduna Yairimabu
yamna nungai handri. Nong ngali, Bobby, magi kongloi karaga, nong drimbagi thongjin da lepi. Aduga nong drimbadu kaura ami. Kaka, loisin baloi raba. Nong drimbasu komi. Lori. Asi haina komlaga, nong drimbadu, tapna majanupi yeri mada onchin duna hari. Ipagi bema, ay thabak thokna batoge. Nang jakshina layuko. Yaido, haidaba yadraba matang oiri. Nupi mathanta lehaudoi na, hairage khan hari. Baba, ay wam taijege. Bobby do nungshina hari. Ethat, karino, nang na haining libudo, ay ngonda dum hayo. Ay bu nabumak ni khalo. Yari madu kira, maray tatataw na hari. Ngarang, ay tumbayada duna, hanggat handa mapanda thoklo bani. Shida layba mira nadabra haibadudi khangde. Ay tungda ko inina duna tanare. Ay di napangagda lay khangda bagi babanggi matungda lakbani. Ay asum akiba mapukli. Wadu tabada Bobby du saw na hari. Atopa mission na taba. Ichanya yeri mamagta taba. Bobby du bodyguard sing du onchin du na hari. Hey, nakoy ngarang numidang kana tabana. Noe, ay na thajana mafam sida thambagi. Maram atukak pangto. Nupi macha sida na. Nataba meeting ama hek yengi haina matungda tabada na. Noe pulap thabuk tatkane. Adugroke, Jason. Noe ani atay thabaki na tabada. Ichanya ibong asidagi haujitagi jausin chena kadabani. Ichan sida kudong thiba ma hek thokbada nakoy ani gi daitani ko. Yairima haife Bobby na hairiba miyoy singduda yengbani. Yengbada aphaba midi mali. Asumna Bobby do Yairima do yengsinaba hairamlaga nongdrimbaga loina na jatkre. Yairima do jak ising thongba thakba loisili. Aduga pukham amada phajana chak to tongtak thiraga yen thongba adusu habli. Aduga ngarangi kadumda jatke haiduna tawbani. Rocky ga Jason ga do laptak na leiba ui. Atopa bodyguard singsu mana jatkadoriba kadumda pareng laikre. Haujik mahak na tawgadoriba ase lan amadi oigadori. Ngaihakki matungda jak yaurak le haiba khonjel ama take. Adubu Yairima na karino haiduna yengthokluba matamda yumduda leiriba bodyguard singduna janaba jak ising purakba do urei. Asumna mayamdo jak ising jana thaknaba chatnakringai jairakdo mahakna sem sariba jak ising du poduna mahak laleibaga ngarang mahaka thengnakiba room adumda lakle. Adubu Yairima kadu yaurukpada nupa khara leibasu urei. Doktor gi mafi maron setpa mi khara su leiba ui. Ngasidi Yairima do ngarangi nupa do mayek singna su uba phangre. Yamna su nungaitre. Nupa singduna laleiba bo Puduna chak ising pijaba amade hidak kapsin biba angawba gumna laleiba do koilaw law basu haurei. Nupa singduki maraktage amana hairei. Yare. Hidaga si kabla de mahag angawba magum wakal karisu kantaba ngamlara. Ado, saksidi lamlaga chajanida mawalaw de chasilaw. Asi haiduna nupa singdu thokre. Yairima mahagna pairiba pojay sing aduga loinana nakanda tumin na laisinduna lay. Aduga nupa singdu chatkre haibadu khanglabada tumina thonggi punado hangdoktuna changrei. Lalaibadu masadu gyan mangduna tumina walda ngathaduna laikre. Yairima do lalaibagi mataw aduda yamna nungaitre. Prap changsinduna tapna masa nomduna kaurei. Tabra, si, metom tapango. Asumna anirak ahumlak kauruba matungda lalaibadu tapna mamit panglai. Aduga mamitagi mapitana Yairima gi makutu jajat paisinduna hairei. Aibu muktakanbiyo. Ay mapamsida laibasi yam kir. Aibu kadayda noma amukta puthokbiyo. Yairima sat hangi. Nang bukan nano. Nang namataw karamna mapamasida layramlibano. Ayo ingonda nanggi warido mayeksing na liyo. Lalayba magi angaw bagi mihundo haurei. Ay khangde. Ay kaisu khangde. Ay mo pabigano. Ay yamday. Ay mo thadokbiyo. Ay mo sumna he khangba ngamtana otpase tawbigano. Yairima do lalayba bu themjinaba kanna honajay. Adubu ngamdraduna
tapna thorakli. Ngarang na miyoy shuna phajana wari saraga ngasina angawbagum karisu ngangnaba yadaba dudade mahaksu pungangakli. Mahakna mating pangkadabasu karino karano khangdabanina yairima-gi pangkal thoktre. Asumna yairima mapa halaklaga hangdage khalladuna tuminna laikre. Asomdana sinthoi-badu mapa pradapna haibagumna Nokuljan ginakta laktuna wa hairari. Sinthoi-bana, Uncle, ehak sinthoi-bani. Laikidraba sana alamade sitalgi machanupa. Aduna, aingonda aigi laikidraba babang imana thambiramba lanthom adugi che changsingado pibiro. Nokuljan sinthoi-bana adumna leplabatuda yam harauna hairei. Sinthoi-ba, nang uncle bu khangdrabo. Karigino, aingonda mahausagum adum koidana wahayo. Jomi, nahak laikidraba sar sana halamade Madam Sitalgi machani haiba. Aduna uncle bu nangna kauthopum tawbase uncle nungaitene. Sinthoi basat hairei. Uncle, najabu ngakbiyo. Ai, uncle bu ningsingba thoktre. Thokriba accident adugi matungdagi ai kanabusu ningsingba thokidre. Aigi ma pabung phawbagi mami aingonda ningsingba ngamtre. Nokuljan sat hairei. Phare phare. Ichana kaukhibado kemta waraude. Adubu pumnamakti nahakna kaukhraga lanthomgi wari side kanana nangonda ningsingi. Haibadi madu karamna nahakna ningsinglakpana haibado aingonda hayo. Sinthoi-bana madudi aigi raine. Aibu majasakna yokpiriba babana haibani. Nokuljanna adudi nangina phamda pumnama ningsingnaba haibase pratapna ni koibunga. Oi mane. Adudi nangi che changdo adu nangna lobagi matam yore haiduna claim tawbudu yare. Nangna phampham thokpani. Phangnaba ipa icha changdana thirase. Hairisibu uncle da che changsingdu leite sira. Aingonda che changdu leite. Kanada leibagi haibasu ai hakhangde. Adubu mangba yadaba potni. Miyoi amanadi soidana paishili. Adu waphamase aigi chana piliklaga nangana thiro. Aisu icha sinthoi-bagi masak uraga thige khanduna asukkiba matamse khangduna lakhibani. Sinthoi-ba phatkomi. Adudi kana unagadabana haibado aingonda haibiyu. Nangna unagadoriba mise Dr. Diren, Lawyer Kanta, amadi Rajan. Makhoi ahum asi unaraga makhoi-makhoida sarsana halna sinaramba wafam aduna likhunoiduna chedo thigadoribani. Aina ide ahan oire haiduna aigi chanupida pulap sinarabani. Sinthoi-ba ngaihak khallaga yam nungaijare uncle. Hairiba documents adu phangnaba thibada uncle chu mateng pangbiyu. Tanjaduda likladu phat tholaklaga hairei. Somta sengna sinthoi-ba oirabra natraga lanthumsi pambagi drama tawrira haibasu khangba ngamba nate. Wase yam luba wane araiba wanate. Masida logi medical gi oiba proof kaya tangai phadana changli. Aina haijai sa oibiya badu haijabane warobino. Sinthoi-ba sat hairei. Aisu ming hekta gaujagi. Ligla aise aigi pabungi mathanta pokpiramba macha sinthoi-bani. Macha aina ipana aigi damakta thamlamba lanthom claim tawbada karigi drama no. Somgi waphamse ai loksan bangamtre. Liglan noklaga ataigi nateda lanthom haibase mipum khudingmak pamne. Aduna asukoina chahi kun hena masak utludraga ngasida laklaga nupa mana magi uncle gi machani haiduna claim tawraga hekta kamdawna thajagane. Haujik ahanbada somse asengba sinthoi-bra nattabra haiduna aina hana thidogane. Aduga che changsingi likhon thiminase. Sinthoi-badu phat nokthorei. Ai isamak direct oina leplaga haijari basibu aibo kon man oina urabra. Phare madam somna ngambiroide oiragana ai court oina loisui tawjaraga aigi phangpham thokpado phangna bhotna jaragi. Nokuljanna ibungo sinthoi-ba saugat pikhino. Sega maiga tanaraga aikhai punna tawsi. Liklana hayangse aibu pungma pandalaw bulak biro. Unagadaba misingdo adumak unarurase.
Asumna wadu hainaraduna sinthoibasu hankri. Numidangi matamni. Nongdremba halaktuna phamungdi hipladuna leiri. Yairi matapna mapagi manakta changlaktuna wari sarai. Baba, nongdremba na. Hayo icha tombe. Ai kenumta hange ba. Hangu karino ne. Ipade hekta hayo ne. Yairi matapna hanglai. Ai koina leiriba building asigi manungi kada nupa amada makoina phajilaga yam otpinai biboye. Adoi nupado babung masak hangbibro. Nongdremba pakhatna sat hairi. Ai shu masakti khangdine. Adubu ipasu yam nungaite. Asomgi sar pradap ki yumda hanna leiramba nupa machani. Angauba wakal choiraba mi mali. Sar pradap ki loina biga machaga tholakpa duda mafam sida thamlambani. Khangde. Ipasu mahakanano. Adubu yamnadi nungaiti bema. Yairi matapna. Mahakto pabong. Angaubadi mande. Ngarang aido nupa kharana tanai haibaduda magi kada lotpani. Maga ngahak wari sanabadudadi mahakna ngangthorakliba wangangdo angaubadi mande. Adubu baba ngasai ayukta aina amuk chatpa matamdadi ma angauba mu oihori. As ai gyan tadeda. Nongdremba nungaitana ibema nungaite haiduna aikhoina masak sukhang khangdaba nupa macha amabu mateng matau karam hekta pangluni. Nangso pungchang changgano. Dasa pataba hangoi samuna nali hainaba leibani. Sida leiriba miyoi singsisu afaba kaya fattaba kaya yaubani. Nangso jeksina leyo. Nangna hekiragana ne namagi manakta chalo. Asumna wari ngahak sannari. Adabu yairima magi mabukningdu suknu nungai jade. Mahaki makokta lalaibagi mataw adudabu uduna talayri. Nahakpo kanano. Nangbo ay na sumkalagalay sina karigino. Aiki wakaldagi nang chat kroba. Yairima asum taw na lalaibagi managta toy na chatuna pukmen pangmay na jay. Amuksu wakal tana wari sanay. Amuksu angaw bagum amuk laknay. Lalaybabu tomina sinajaba yairimagi mataw oiraglay. Lalaybadu yairima na haiba kuding tapna tumin na tawjay. Jantoydu ahing tumba sungya yadray. Pamungduda o na toy na kangduna lay. Langlin na, Ima, nangkay durage, tumba yadraba. Ima se, koksi buba ngamche. Aduna tumba se, hantakti phajana tumdre ne. Ima, haw ne. Ima bu, aiki ima oina amuk pangjabase. Yam nungai. Aiki apokpi ima dagisu, ima na hinalumje. Nachabu, ima na chatpa mapam kudingda, budu na chatpiyo ko. Ima gi bema, kari gi jana dum na hairibano. Ima gi thawna, ijana oiribani. Nangi na mamim chaduna, laikhidraba matungda, nangbu aina ija sakna yokrabani. Haujikti sorna, aigi matam amasu chap jana bibire. Langlin ngakna. Ima, karamba matam no. Jantoy, singduna komi. Laman kombagi matam. Numitu pradaptu laglaga, lalaybadu hekta mahausagum, phuba haurai. Mahagna hek sauraga, magitay na famsi lalaybani. Yairima yengba ngamdraduna, chensinduna lalaybadu, phudana ba haiduna kamjeli. Angka, karino kalbo, minda trabo. Tabang minimase, sanga na tiya karigino. Miyoy ba na tabagumna, aso ot na biribasiba. Pratapna, hay, minay na biya. Napado ka nanga, yung sida tamduna, na tibong takto na tamlaga, ay kimayag to sila pasay. Hay, napisi si Pajalo. Yairi masaw na. Puwo, nakoy miyoy ba amata na te, sangag tane. Saoy na di, minak talay daw na tiye. Janggal talay na juwo, chalo! Pratap, hena saurak to na harai. Ay busa hairabani na, asing basaon ba tari na? Hay, hay, noy nupi sige, mapimarol si mulo. Aduga ne, sa ay gi iti kangan gi. Asum na pratap ki atang panglabada, nupa ahom jangduna, yairi magi mapiedo mun na bohot na rai. Ngasay makay tumin na layrang balalay bado, pratap ki mabukti kiapliba,
nongmaidu sat mulaga emphat pratapta khutlai thuna laushili. Aduga Yarimagi khudangdu chejit pairaga khutlai thuna tunghanna nongmaidu utlaga chenkri. Mayamdu lalaibana makuta khutlai paikibaduda changsinba ngamdri. Pratapna, "Hey, minai masasita none hey. Asima mangkradi aigi plan abuma phelo betarin hey." Mayamdu lalaibaga Yarimagadu koiti thirakpani. Aduba makhoi anidu tumina turenki mongsong amada lotuna laikibana uba phangkidri. Lalaibagi matau aduda Yarimadu asum nuksiba polakli. Magi thamoi nunggi mihondusu makhol thokna chongba haurai. Lalaibasu ikairiba haidu oiramali. Yarimadu haifet yenglamlaga lukthakri. Madu ubada Yarimadi makhol thokna hek nukthorai. Anidu ngehak tude taibangi awa ana miot minay adu kaukri. Thabalgi mangal maraktuda silakpa torbangi ayingba nungshit aduda ingla mali Yarimadu lalaibada jejet konchili. Adubu khangawdana achikpadu thugaiduna nupi nupa mayam lauduna lalaiba amadi Yarimabu koishilai. Machindasu lauri. "Laikai laikai, oktabi leire."